Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine, hein, comme on dit tout le temps, à chaque fois, hein, chaque semaine, on reçoit un artiste ou bien une artiste. Aujourd'hui, l'artiste que l'on reçoit nous vient de La Réunion. Son nom, c'est Christopher, il est à côté de moi là. Koman i lé, Christopher ? La, Jean-Claude, ou mèm. Lé la, Christopher. Sa té in non amérikin, sa, non ? Non, konm di, la mèt amoin lo non la. Ah bon, dan tan lontan, banna té gard bann film konmsa, hein. Bien sûr, ben, i koné, anfin, tout i pas par la, koi. Konm di, ben oui, konm ou, Jean-Claude. Voilà, hein, amoin di gard dan kalandrié krétien. Sa, par kont, Jean-Claude, néna in ta Jean-Claude, hein. Oui, néna in ta Jean-Claude, ben, konm la, ben, lontan osi, hein. Sé in vié prénon osi, sa, Jean-Claude, hein. Konm la, ma pa trouv bonpé d'moun i apèl zot zanfan Jean-Claude sé dèrnié tan, hein. Non, oui, an se moman, oui, hein. An se moman, la pa tro. Non, la poin, la poin, la poin. É nou la pa ni la pou koz de non, de prénon, de tousa. Non. Hein, nou la ni la pou koz de Christopher. Voilà. É Christopher, aou, out aktialité mizikal, sé koi la, aktièlman la ? Ben, séga, in ti pé reggae, in ti pé tout, koi. Hein, hein. Oui. Dakor, é i sort in ti pé, la fé kèlk album, kèlk tit, kèlk klip, voilà, ben, lo promié album té Vision. Ouais. Apré, bon, Vision, l'album, promié album. Voilà, Vision, mé apré, sorti an kèl ané, sa, hein ? 2010 a pé pré. 2010, hein. Hein, dakor, la ti konbien de tit lavé sa ? Lavé uit. Uit, hein. É kat shantèr. Zot té a kat shantèr. Voilà, oui. Donk, l'album Vision, sété pa in album rienk aou solman, sa, sété prèsk in ti konpilasion de kat artis. Oui, oui, oui. Hein ? Ouais, é bann morso té shant la dsi, sété koi, la, zénéralman ? Lavé Céline, lavé mon papa. É séga mèm. Séga mèm, avèk séga. Donk, ou la touzour été in ségatié. In ségatié, oui. In ségatié, hein. Ben, touzour été, oui. Voilà, mi fé in ti koukou a in kamarad amoin, i apèl Gilou, li di konmsa, sort in morso dèrnièrman, hein, é ben, la ariv in aksidan dan la vi, li di konmsa, Bondié protèz ali, parske li té in ségatié. Ah, dakor. Bondié protèz tout ségatié, sa, ou koné ? Oui, bien sûr, konm di, protèz tout osi, hein. Sé pa rienk lo ségatié, hein. Ouais, ouais, mé ségatié an priorité, parske apré, kisa sa fé dans demoun ? Hein ? Épi, nora pi apré. Ah, nora touzour. Donk, Bondié, fo zot i fé protèz bann ségatié la, voilà. Pou sa i fé dans anou ankor. Konm di, protèz anou, hein. Voilà, exactement. É donk, apré sa, avans anou osi. Voilà, Christopher, apré sèt album-la, Vision, hein, oui, Vision. Ou la sorti ot shoz apré ? Ben, apré, ma monté in konpilasion Séga Party volume 4, avèk Kapaz. Koman i di ? Séga Party volume 4. Séga Party volume 4. Voilà. Ouais, ouais, dakor. Oui, oui. Hein ? É la, ou lavé konbien morso, hein ? In morso mèm, sé in konpilasion, oui. In konpilasion, ouais. É la, kosa ou la fé konm morso, hein ? Ben, Koul Gakoul. Ah, Koul Gakoul. Oui, Koul Gakoul, ouais, ouais, ouais. Mi rapèl de se morso, parske ou fine shant se morso-la avèk nou, sa, hein ? Oui, oui. Parske, na la koi, na konbien de tan la pas isi shé nou ? Na 2 zan, omoin ? Ah, oui, na 2 zan, oui. 2 zan, 2 zan déza, hein ? Konm koi, kouva, nou lé touzour la, hein ? Donk, 2 zan apré, di moman, Bondié pankor ramas anou, hein. Nou lé la, hein. Bondié pankor ramas anou. Hein. É apré Koul Gakoul, na 2 zan de sela, ou la sorti koi d'ot ? Ben, 2 zan de sela, ben voilà, moin la sort mon ti album, Fier mon séga. Fier out séga. Oui, Fier mon séga. Fier mon séga, Fier mon séga. É l'album sorti kan, sa ? Ben, nana déza 10 moi. 10 moi déza. 10 moi, oui. Hein, la, ou pé amenn in album, mé koul la, non ? Si, si. Ah, bon, in instan, nou la trapé, hein. In instan, nou la trapé, hein. Lontan, nou lavé demoun té done anou l'album. Konm la, na pi tro demoun, nou lé tousèl, tousèl. Donk, sé pou sa, in instan, nou va lé trapé, parske in instan, sa shant in morso, té la mèm ou la. Sé sir, oui. Ouais, ouais. É donk, sé dopi sé 2 zan la, ou la sort in album. Oui, oui. Konbien de tit, hein ? Na kat tit. Kat tit, hein. Oui, oui. É dé nouvo morso, oubien sé dé morso dopi avan, la, an se moman, la, an se moman, na dé, troi, oui, na dé, troi, mé apré, konm di, fo avèk lo tan, tu vois. Ouais, ouais. Ben, lo tan, sé larzan, épi lo tan, i fo pran lo tan pou fé in bon zafèr osi, ouais. Épi apré, kan mèm, sé shèr fé in album, hein. Voilà, bien sûr, sé sir. Ouais, ouais, ouais. É ou la, koman ou fé, oto-produi out album, ou la tout fé de mèm, oubien ou na in prodiktèr la okip de sa ? Tout de moin mèm. Tout de ou mèm, alor ? Oui, mé sa i fé avèk mon ti moiyin, konm di. Autoproduction, hein ? Oui, avèk Judicaël, Delblanc. Judicaël. Oui, oui. Ouais, ouais, marmay Saint-Paul dan lé O laba la. Oui, oui, oui. Hein, mi koné ali, hein, marmay i shant L'amitié sincère la, hein. Oui, oui, L'amitié sincère. Mi koné ali osi, moin. Lo vré shanson la, hein. Ah, ouais, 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 hein, dakor. É apré, dan tout bann mizik la, sé dèrnié tan, ou la fé la, sé, ou la rès dan lo séga mèm oubien ou la parti in ti pé ayèr ? Séga, in ti pé tout. La, konm si mon album la, ou néna in séga love, in séga lanbians, in séga, in ti reggae, ben. Ah, donk ou fé in ti pé tout zafèr la. In ti pé tout, oui. Ah, dakor, alor. Lamour pa la guèr, La vi tou lé zour, ouais, ouais. Té Kafrine, La mizèr. La mizèr. É lo klip k'ou néna, koman i apèl ali ? Ben, lo klip, lo promié klip sur l'album Fier mon séga, sé Lamour pa la guèr. Lamour pa la guèr, ke nou vèra talèr a la fin de lémision, hein. Voilà. É la, ou va dir amoin la tout de suit, la, ou sa shant anou in morso, lo morso, Richard la fine kal l'instru dèrièr laba, parske sa shant dési. Lo morso la, sé koi ? Ben, La vi tou lé zour. La vi tou lé zour. La vi tou lé zour, oui. La vi tou lé zour, alor. La vi tou lé zour. Ok, bon, ben, bon, é dan La vi tou lé zour la, i parl de koi ? I parl de la vi tou lé zour. Ah, dan la vi tou lé zour, na bonpé de trik, hein. Ou néna la mor, ou néna laksidan, ou néna tout. Mé la, sèt, na batay, voilà, na tout. Rékonsiliasion, na tout sa, na tout kalité zafèr la. Na tout konba, oui. É ou parti puiz andan la pou gingn fé bann morso la. Ben, lé mienn, sé kamarad, le bon, le mové, hein. Ouais, ouais. Voilà, i fo bien trié, i fo... Dakor, alor, OK. Ouais. Hein, sak mi propoz aou, sé ke moin, mi sava in instan, é Richard i mèt l'instru, parske la, nou lé pa an live, hein, néna in instru a l'arièr, ou néna in mikro dan out min, oui, oui, é ou shant par desi, é koman i apèl ankor le morso ? La vie tous les jours. La vie tous les jours. La vie tous les jours. Lé bon ? OK. OK, ben, mi lès aou la mèm, mi sava alor, lé bon ? OK, mèrsi. OK, alé. Alé. La vi tou lé zour, ou néna kamarad pou frékanté, i fo trié le bon, le mové, mèt de koté. Le mové i gas lamitié, le bon i rès touzour le bon, le bon kamarad pou frékanté. Dan la vi tou lé zour, ou néna kamarad pou frékanté, i fo trié le bon, le mové, mèt de koté. Le mové i gas lamitié, le bon i rès touzour le bon, le bon kamarad pou frékanté. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in bouyon. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Sa lé pa kamarad sa, pou koz dovan lé bon, kan li ariv dèrièr, parèy poul rouz, li manz rienk dèrièr. Pou moin kamarad la, kan li mèt aou dési le droi shomin. Sa lé pa kamarad sa, pou koz dovan lé bon, kan li ariv dèrièr, parèy poul rouz, li manz rienk dèrièr. Pou moin kamarad la, kan li mèt aou dési le droi shomin. Apré, koman ou fé konfians avèk kamarad, si ou tourn aou konmsa la ? Pou moin kamarad, kan nou kroiz anou dési la rout, nou konn nou boir in kou. Apré, koman ou fé konfians avèk kamarad, si ou tourn aou konmsa la ? Pou moin kamarad, kan nou kroiz anou dési la rout, nou konn nou boir in kou. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Moin mi di pa sa pou kritiké, zot i oi sa an vérité, pou moin kamarad lé pa in kouyon. Lé pa kamarad sa, pou koz dovan lé bon, kan li ariv dèrièr, parèy poul rouz, li manz rienk dèrièr. Pou moin kamarad la, kan li mèt aou dési le droi shomin. Sa lé pa kamarad sa, pou koz dovan lé bon, kan li ariv dèrièr, parèy poul rouz, li manz rienk dèrièr. Pou moin kamarad la, kan li mèt aou dési le droi shomin. Hein, sé in bon kamarad sa ? Oui, sé in kamarad. Non. Ah, sé pa kamarad sa. É lot laba ? Sé in bon kamarad. Ah, i fo trié kan mèm, hein. Ah oui, tri, tri, tri. Hein, lé pa li, hein ? Kisa ? Sa mèm. Non. Apré, i di aou sé in kamarad. Mèm la. Kamarad, kamarad. Fo dir li mèm, sa kamarad sa ? Non, sa pa kamarad sa. Eh bien, nous revoilà après ce morceau que Judicaël, non. Non. Christopher. Christopher. Poukoi ou di Judicaël, moin ? Ben, Judicaël, parske sé CD moin la anrozistré avèk... Judicaël la fé out album, voilà, oui, la anrozistré laba. Oui, oui. Hein, ma fé in tronpézon. Ben, i ariv, i ariv in tronpézon. I ariv dan in match. I ariv dan in match, i ariv ? Ben oui. Ah, ben, lé bon, alor. Ouais. Donk, lo morso k'ou vien de fé, té la, La vie tous les jours, hein ? La vie tous les jours, oui. La vie tous les jours. É La vie tous les jours, la, hein, sé lo niméro 2 de out album, la, hein. Lo 2, oui. Donk sa, sé out album de kat tit k'ou la sorti dernièrman. Oui, oui, oui. Hein, é tout anrozistré shé Judicaël. Voilà. Judicaël, parske la, nou lé avèk Christopher. É dopi 10 moi, l'album la sorti. 10 moi, oui, 10 moi. É lé disponib in pé dan lé bak oubien sinon... Non, non, non. La pi, an fèt. La pi ? La, moin la fé, oui, moin la fé 500. Ou la fé 500. Moin la vann port a port, oui. Ou la parti fé port a port pou vann out album ? Voilà. Avèk in ti pé promosion osi. Ah bon, é koman ou fé kan sa, ou sa kri a kaz demoun, di ou néna in album ? Ouais, non, sa, kom mi vann mon piman, an mèm tan mi vann mon CD. Ah, parske ou vann piman, ou ? Voilà, oui. Ah bon ? Oui. Ah, dakor, mé sé pou sa k'ou lé sur Piment TV, parske li vann piman. Piment TV, voilà. Ou vann piman sa dan marshé forin ? Non, port a port. Ou vann piman port a port, alor ? Toujour, toujour. Dopi lontan ou fé sa ? Ben, i fé déza 7 an. 7 an ? Oui, oui. É i marsh bien ? Si, kom di, moin na mon ti kliantèl, kom di. Ah bon, donk i vé dir ke demoun ki ashèt piman fré, sa ? Non, é piman rouz, piman vèr, an bokal. Ah, piman la pat osi. Voilà, avèk tamarin, tousala, oui. Ah, dakor. É kisa i fabrik sa ? Ah, moin mèm. Ah, ou mèm, alor ? Ah, moin mèm, oui. Ah bon, dakor. Ouais. Ousa ou abit, ou ? Mi abit Sin-Pol. Lé bon, lé bon. Si abit Sin-Pol, lé bon, parske mon momon osi i fé sa. Ah, dakor, dakor. In ti pé. Donk, di kou, li fé pa konkirans avèk momon. Parske li abit Sin-Pol, momon i abit Sint-Sizane. Hein ? Sé sir. Mé momon i fé sa rienk pou kas in ti pé lé kui a kaz, sé sa, voilà, in ti pastan, sa, sé pa in métié, sé, voilà, voilà, sé in pastan, oui. Tèlman ke li fé sa bien, sé ke mintnan li na in ti kliantèl, li vien tou lé zour, demann ali in bokal, dé bokal, in pé demoun sa an Frans laba, li di konmsa, eh ben, ou gingn pa fé sink bokal pou moin, 10 bokal pou moin, li vien trapé apré, ben, konmsa, hein. Voilà, lé konmsa. La retrèt, li fé pi rien, bien sir. La kaz, konmsa, li pas son tan konmsa. Ben oui. Voilà. É donk, ankor pou fé ankor. Ben voilà. É ou la trouv se ti kréno, sétadir ke ou fabrik lo piman shé ou, voilà, é apré, ou mèt dan sak, ou mèt dan loto, ou mèt machin, voilà, ou sa va la kaz demoun. La kaz demoun. É i vé dir k'in klian, kan li ashèt piman zordi, in bokal èk ou la, donk konbien de tan apré li ashèt in ot bokal ? Ben, an fèt, kom moin, kom mi travay in ti pé isi an se moman, donk, mi vé dir, kom moin na mon ti tan la, sa va. Hein ? Apré, kom moin lé okipé, in klian i ashèt in bokal tou lé moi oubien in bokal tou lé 15 zour ? Ben, néna i pran troi ou kat. Hein. Apré, néna i pran inn, inn. Apré, néna sèt i pran anvoy an métropol, tousala, oui. Ah bon, hein, Christopher, eskiz anou, parske la, nou lé dan in émision de mizik, nou antann parl piman, mizik, la. Ben, normal, parske nou lé sur Piment TV osi, hein. Voilà, sur Piment TV. É néna gro manzèr piman isi La Rényon. Oui, oui, bokou mèm, hein. Ah bon ? Bien sir, kom Jean-Claude. Ah, moin, oui, ah, moin, piman, si na pa piman, mi manz pa, moin, hein. Ah oui. De tout fason, é sa i fé mal, parske la pa dé maladi parske i manz tro piman. Non, non, non. Hein. Nou na toujour dé trik pou boir pou sa. Ah bon, dakor. Oui. É lo piman, sé osi in légim, hein ? Oui, oui. Hein, sharzé de vitamine a l'intérieur. Sé rafrésisan osi. I rafréshi. I rafréshi osi, piman vèr. Ah, ouais, ouais, piman vèr, ouais, ouais, ouais. Oui, oui. É si ou lavé in ti mo a dir a tout bann marmay lé in pé jenn, la, néna 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, 6 an, ziska 10 an, i manz pa piman parske lo bann paran la pa mont azot isi a La Rényon manz piman la, hein. Kosa ou di, i fo aprann azot manz piman oubien lès azot konmsa ? Lès azot avèk lo tan, kom mon bann ti marmay osi, lé parèy osi. Donk, apré, i manz, apré, i manz, ben. Mé la di konmsa, si lo marmay dopi tan pti, li la pa komans gout in ti pé lo piman, ala, apré, a in moman doné, li trouv sa lé pa bon, li manz pi. Ah, sé sa, li trouv lé for, ben. Ben, amoin, défoi, mi kas lé kui, mi di konmsa, marmay, manz in ti pé piman, i va fé grandi azot. Lé bon, alor, Christopher, mesdames et messieurs, ke nou la resi zordi dan sèt émision, l'artiste de la semaine, ou té l'artiste de cette semaine, pou parl la mizik, nou va parl talèr plis piman ke de la mizik, hein. Sé pa grav, sé Piment TV. Voilà, exactement, exactement. É la, sak i fé ke out album, kan ou sa vann piman, ou vann out album an mèm tan, hein. Voilà, voilà, oui, oui. Voilà. É aktièlman, ou la pi. La pi, non. La pi. La pi. Mé la, nou la fé in promosion pou out album, mé la pi, la pi d'album. Ben, bah, ou sort d'ot, pétèt, non ? Voilà, ou sort d'ot avèk. Hein, oubien pétèt in nouvo avèk d'ot morso dési, non ? Ben, an fèt, kom di, ou in projé konmsa ? Mi fé grandi in ti pé avan. Fé grandi in ti pé avan. Mé sa i fé grandi ali, kom di, ben, fé grandi ali, fo réinprim d'ot, hein. Moin, konmsa, kan sa vann piman, i vann ankor d'ot. Kom di, ben, je pourrais, oui, mé kom i vann pi tro tro osi, donk, i vann pi tro tro. Parske, par égzanp, ti marmay la, i manz pa tro piman, la. I fo manz in pé piman, hein, konmsa. Pou la santé, lé bon, sa. Apré, pou évit lé zilsèr d'èstoma, parske dopi k'ou manz in ti pé piman, la, hein, é ben, out èstoma, la, li lé abitié ali. Hein, li fé parèy in karapas otour, li lé abitié ali o piman, hein, é omoin konmsa, ou atrap moin dé zilsèr d'èstoma é tousa, hein. Non, mé amoin, mi di konmsa. Pétèt sa mi di, mé lé vré, parske ou oi, kan out èstoma lé abitié la, hein, é ben, apré, la, hein, lé pli fasil. Voilà. Amoin, mi di konmsi, koman piman la, hein. Apré, kan ou néna in ti mal la, boir in vèr d'lé. In vèr d'lé ? In vèr d'lé, ben. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa, bann Zindien i koné bien sa, hein, lépis, piman é tousa, hein. Oui, oui. Sé d'lé pou, i soulaz, je di. An tou ka, mèrsi bien. Domaz, Piment TV, moin, i boir pa d'lé, ouais. Ah, nou boi pa tro d'lé, nou. Ah, nou boi pa tro d'lé, alor. Non, nou boi pa tro d'lé, nou. Ah, non, non, non. Parske nou vé pa fé mizèr la vash. Ah, dakor, dakor. Ouais, parske i fo alé tir de lé avèk li. La vash ki gri, hein. Voilà. Christopher, mesdames et messieurs, que nous avons le plaisir d'avoir avec nous aujourd'hui dans cette émission, l'artiste de la semaine. Ben, Christopher, nou retrouv la proshèn foi, non ? Ok, Jean-Claude, pa de problèm. Hein ? Koman i fé pou zoinn aou, kan sa bezoin aou ? Ben, si la bezoin amoin, mi donn mon Ah, donn le niméro de téléfone. Voilà. Mi donn touzour mon ti niméro de téléfone, voilà, 06 93 13 88 37. Dakor, alor, 13 88 37. 37. Lé ékri la, la, zis dovan sèt kaméra la, la. Pa, lé ékri la, la, hein. Lé bon ? Ok, pa de problèm. Ok, ben, nou retrouv alor, proshèn foi. Pa de problèm, Jean-Claude. Hein ? Pi ou koné shomin mintnan, ou koné le nouvo studio, ou koné le nouvo dékor, ou koné tout la mintnan. Voilà, ben, konm di, sé in nouvoté, hein. Voilà, hein. In ti remèrsiman a Feno, Feno 88, ben, Feno, konm di, san oublié, ben, sé in ami, in ti pé, vréman, parske moin la suiv ali vréman avan èt in ami. Konm di, té pa bezoin èt la, hein. Ah, ah. In gro big up, Feno, hein. Lé bon, alor, ok. Bon, Christopher, nou retrouv ? Lé bèl, mèrsi. Hein ? Allez, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission aussi, l'artiste de la semaine. É mi lès aou tout de suite, ah, mi lès pa ou. Alon, nou va mèt tout de suite le clip, dernié clip la, la, koman i apèl ? L'amour pa la guerre. L'amour pa la guerre. Ouais. Lé bon ? É nou retrouv la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Super. Anou fé lamour, fé lamour, pa la guèr. La guèr i rézoud pa le problèm. Kan nou lé an koup, i fo rès an dous. La manièr mi oi atoué, ou lé sournoi. Kosa fé dispit atoué, pou ki rien ditou. Poukosa dan ton tèt i pans rienk le mal ? Mé sa lé pa normal. Pou moin sa la zalouzi, fo domine atoué. É pourtan nou dé ou nou lé amouré, sa sé fé ton mantalité. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, pou nou viv éré. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, sa sé fé ton mantalité. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, Kafrine, nou lé fé pou nou viv éré. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, sa sé fé ton mantalité. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, pou nou viv éré. Sa mèm mon vi avèk ou moin mi vé. Pou nou lamour, sa lé sakré. Ansanm nou va konstrui pou nou viv dan trankilité. Pou nou lavnir sinsèr va avansé. Si zot di moin pou shanté séga lamour, sé ke la vérité. Ou la fo ékouté, lé pa pou rien ditou, mon doudou. Si zot di nou dé ou la koz sérié, ou kèr lé klèr, konm moin lé fièr, sa lé méyèr. Mé pourtan nou dé ou nou lé amouré, sa sé fé ton mantalité. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, pou nou viv éré. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, sa sé fé ton mantalité. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, Kafrine, nou lé fé pou nou viv éré. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, sa sé fé ton mantalité. Pourtan nou dé ou nou lé amouré, pou nou viv éré. lé amouré, sa sé in pé ton mantalité. Kan nou té roul, nou lé amouré, kafrine, nou lé fé pou nou viv éré. Kan nou té roul, nou lé amouré.